ipaulit ko manen kakabsat nga i-videos daytoy bunga iti mangga nga nakatadaw nay sariwa pa ilang dagiti kakabsat karagregreg na nay mayat iti pa kay tinagan na kakabsat nalukneng iso nga saan nga ma-damage at bunga iti mangga. Grabe nga talaga kakabsat iti bunga iti mangga ditoy Ilocos. Uray mano nga sako iti itugot yo mangitugot kay iti lugan. Back to back daytoy iti highway kakabsat nga nakaimulaan dagitoy nga mangga. Hawayan nga mangga kakabsat. Grabe nakasamsam itmet garod daytoy nagimas nga ipangan itin na paoy. Sariwang sariwa talaga oh. Karagregreg na lang kakabsat kin gagayem. So dito lang San Nicolas, Ilocos Norte. Iti ayan na dagito nga mangga mabalin nga amin siguro nga lugar dito Ilocos ket ada iti kastoy na pero dito Ilocos iti nakakita iti grabe nga bunga iti mangga nga maperperti kakabsat. So God bless us all kada kayo amin mga kaibigan ko dyan Luzon, Visayas in Mindanao.